dingmi cu nu ihsin nu ṭha kan si theinak dingah ziangmi kan tuah ding timi kha Bible sirhsan in kan rel tlang ding. Si, mi hi thupi em ka ti, keimah tla hi ka thei bak lo. Curuangah tu hi discussion le kan tuah ding i hmaisabik ah nu ṭha timi hi ziang a si lo le hman Bible sung kan zoh tikah kan nih cu Khrihfa lawng a si maw? Bible sung kan zoh tikah teh nu ṭha timi hi ziang a si ti kha nangmah nih in run simpi awla, cutin ka fiang lo na um le kha, um pang le khal ka lo sut ding i, cutin kan rel tlang pei cuti. Si. Kan dung a phat 11nak ah khan pa ihsin pa, asile pa ṭha si theinak ding kan rak rel zo i, cumi khalah kan relmi cu thupi bik cu innsang hi Pathian nih a din tikah hin model a nei, model kan timi cu pungsan a nei ti. Cumi Bible i Pathian nih innsang a din tik i a model kha kan thlun ding kha a thupi ngaingai. Si rori. Cumi kha innsang harhdam sinak dingah hin si. Cule innsang a harhdamnak dingah kha nupa karlak ah pehzomnak a harhdam hmaisa a ṭul. Si. I tuzan ah cun a part 12nak ah cun nunau i ṭuanvo deuh kha kan rak rel tlang ding. Kan dung Couple Talk part 11 ah kha mipa thu kan rel zo i tuni cu nunau thu kan rel tlang ti. Si. Si. Tahṭhimnak thawn kan rak thok ding i khuasung ah motor kan mawng tikah hin mi puaih tivek, traffic tivek khi a sen, cule khi a hring, cule khi aihre timi kha dan in rak tuahsak ṭheh. Cumi kha kan thlun a ṭul. No, lamzin tla kan mawngnak ding tete kha lai in tuahsak ṭheh. Cumi traffic dan asilole khi lamzin sikan kan rak thlun lo si ahcun accident kha a ol zet. Tei awk khal a ol zet. Cuti vek thotho Pathian nih innsang ah hin thlun ding dan in pek. Nupa karlak i thlun ding dan khal siseh, fate karlak i thlun ding dan khal siseh, sikan dun ding dan Pathian nih Bible ah in zirhmi um. Cumi dan kha kan thlun lo tikah hin innsang ah hin buainak kha a tam hlei ce ṭheu. I leitlun a si ruangah buainak um lo lawmmam cu kan ti lo, asinain cumi Pathian i innsang hrang i a dinsakmi simin sikan dunna dan kan thlun lo tikah, a model kan ti ve cu ti, kan thlun lo tikah hin buainak hi a tam hlei ce ṭheu. Curuangah tuzan ah hin a part 12nak kan rak rel dingmi cu nu nih a hleice in a thlun dingmi dan pakhatnak ti. Okay, okay. Cucu i rak share thei pei maw? Oh, pakhatnak ah khi Bible kan rak zoh ta pei i, Ephesus bung 5 cang 22nak te kha in rak siarsak thei pei maw? Oh. Nupi pawl, Bawipa i duhnak nan thlun bangin nan pasal duhnak thlun. Okay, khami kha si. Nupi pawl, pasal pawl nih Bawipa i duhnak a thlun vekin nan pasal pawl i duhnak thlun uh. Khami kha Mirang ṭong cun submission a ti. Curuangah nu i nu ṭha pakhat si theinak dingah nu i ṭuanvo cu a pasal i duhnak thlun ding kha a si. A pasal i duhnak thlun ding. No. Asinain hitawk kha kan ralring ṭulmi cu kha, cumi hlanah ziang a um ti le, a pasal nih Bawipa i duhnak a thlun bangtukin timi kha a thupi zet. Curuangah a pasal khal nih Bawipa i duhnak kha a thlun ve ding. Cuti vekin a nupi khal nih a pasal i duhnak kha thlun ding khami kha si. I cumi kha aana le khi by force i fial awk a theih lo. Ziang ruangah a ra ding ti le duhdawtnak ruangah. I kawhhran khal nih Bawipa hnenah a pek awk vekin Khrih khal nih kawhhran a duhdawt vekin ti si. Ziangkim kha base kha duhdawtnak ruangah a si ding. Hi nupi khal nih pasal ṭih ruang i pasal duhnak thlun kha a si lo ding. A pasal a duhdawtnak ruangah siseh khami kha. Thupi tuk mi si. Duhdawtnak timi hi a thupi tuk e. Bible sungah tla um i maw? Si. Mah Jesuh Khrih rori khal, amah Pathian rori khal in duhdawt tuk ruangah Fapa Jesuh in pek. Cule thil kan tuahmi hmuahhmuah maw? Si. Thil ṭha kan tuahmi khal siseh, mi kan duhdawt ruangah si hram seh. Si. Ka tin mi kan duhdawt le kha Pathian sunlawinak le Pathian i quality kha kan piah vek si ruangah duhdawtnak hi thupi em. Si. Cule himi Bible cang te hi mi tu kan siarmi kha tio. Nupi pawl pasal i tangah um uh, tangdor te um uh ti vek hi mipa pawl nih an duh hlei cemi a si. Asinain a sullam kha kan theih tiang a ṭul. No? Okay, okay. Khi ziang, tuzan ah himi Bible cang kan zoh tikah hin Khrih model in pekmi cu Khrih nih kawhhran a duhdawt vekin ti kha si. Khrih nih kawhhran a duhdawt vekin maw? Hitawk hmun ah Khrih nih ziangtin a duhdawt, ziangkim kha a pek ngam, sacrificial a si. No? Curuangah Tuzan ah hin pa pawl thusuhnak pakhat te lo sut ka duhmi cu, Khrih nih kawhhran a duhdawt vekin kannih teh kan nupi kan duhdawt maw? Khrih nih a kawhhran hrangah sacrificial kan timi cu ci pum a pek awk vekin kannih teh kan pek aw maw? Asilole kan nupi par i kan tuahmi pawl hi vekin maw, khi Khrih nih a kawhhran par ah hin a tuah ding kan zum maw timi te thusuhnak kha a thupi zet. Si. Mi hi a thupi em ka ti. Tiah te balance ṭul cu maw, nupa, ki nupi ṭuanvo le mipa ṭuanvo kha te. Cu te phin USA ah hin submission timi maw, mipa i tangah um ding ti kha, USA ah cun idea khi sa tuk lem lo kan ti ve cu. Cumi a si, asinain kannih cu Khrihfa zumtu kan si vekin Bible nih ziang in ti ti kha kan thei ṭul i, Bible nih ziang ti vek si ti in sim timi kha khat lam lawng zoh loin a pahnih tein kha kan zoh ṭul te. Si, cu ruangah mipa khal nih kha ka tangah um aw, ka duhnak thlun aw tiin anan a sim a theih lo. Amah nih teh Khrih duhnak kha a thlun ve maw timi kha kan zoh ṭul tam te. I Khrih nak pakhatnak pa nih, hleikhatnak kan sim ve khan, pa nih kha Khrih duhnak kha a thlun ding. Khrih i duhnak a thlun ding i cumi kha a innsungsang kaihhruainak a hmang ding. Cumi kha a nupi khal nih a thlun ve ding khami kha si. Asinain pa nih Khrih duhnak a thlun lo cu ziangtin so a nupi nih a thlun thei ding? Kha cu Mirang ṭong cu controversial a si thlang. Khi contradict khi a kalh awk thlang cu. Cumi kha an model kan theih a ṭul. Number one, pa nih Khrih duhnak kha, Bawipa i duhnak thlun ding, cumi ṭheh ah, cumi tangah kha nupi nih a thlun ding. Hmaisa bik in hruaitu kha cu Bawipa a si lo mi kan maw? Ca hruaitu kha Bawipa a si lo ah cun le thlun theih lo mi tla um ve thei. Bawipa kan thlun hnu hnu cu kan innsungsang ah remdaihnak timi kha a um. Curuangah kan thlunmi kha, pa pawl nih kan thlunmi kha ziang a si ti kha thupi tuk in a si cu te. Si. Cule himi hi thuneihnak a sim duh lo, thuneihnak sim duhnak a si lo timi kha fiang zetin kan thei a ṭul. Ziangahtile Bible ah hin nupa karlak ah hin Pathian nih thuneihnak authority a pekmi pakhat hman kan hmu lo. Pathian nih nupa karlak ah uk awknak le fate karlak ah taktak uk awknak a pek lo i Bible kan zoh tikah hin uk awknak le uk theinak minung hnen a pekmi cu ramsa pawl hnen lawngah a si. Cumi hman Adam hnen lawngah a pek lo, Adam le Evi hnen an pahnih hnen a pek i himi ramsa hmuahhmuah uk uh a ti. A nupi uk a fial lo, uk a fial lo. Cun uk awknak kan timi hi nupa karlak ah hin khi hman ding a si lo. Pathian nih khi a hmantermi a si lo timi kha kan theih a ṭul. Curuangah kan sim duhmi cu aana in kha fial awk a theih lo. Himi hi pakhatnak ah a nupi nih a pasal i Bible kan siarmi vekin a pasal i tangah tangdor tein a um ding. A pasal i duhnak a thlun ding. Cumi cu a pasal a ṭih ruangah si hlah seh, a pasal a duhdawt ruangah si seh. Timi te kha ti. Kawhhran nih Khrih hnenah a ti maw Bible nih kha Khrih ah khi a hlan awk vekin, Khrih tangah tangdor tein a um vekin timi kha kan model a si timi kha maw? Cun nambat pakhatnak ah pasal i tangah tangdornak thawn um ding. Pasal i duhnak thlun ding. Pasal duhnak hmuahhmuah thlun ṭheh ding. Sim duhmi cu pasal i kaihhruainak maw tangah a um ding timi te kha. Okay, nunau pawl pasal i kaihhruainak tangah kan um ding timi kha Bible nih in simmi. Sami tu pasal i duhnak hmuahhmuah a ti cu duhnak hmuahhmuah kan ti tiah cumi pasal i duhnak kha Bawipa i duhnak thawn cu khi a kaih aw ve ṭul pante a hmil a ṭul. Khui cu hmaisa kan sim pa pawl kha, pa pawl kha kan pehzom awknak hri kha amah Pathian thawn hmaisa si sehla. Cumi ṭheh hnu in nunau pawl nih khan kan pasal pawl i tangah kha kan um ding i cutin Pathian kan rian tlang ding. Si, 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 si. Cun a pahnihnak kan rak lut ding. A pahnihnak hi Bible i in zirhmi nu ihsin nu ṭha si theinak dingah nu pawl i ṭuanvo cu bawmtu an si ding. Cumi cu Genesis bung 2 cang 18 in cang 20 ah kan hmu. Pathian nih Adam hrangah Eve kha te bawmtu dingah a tuah. A bawmtu a si. Curuangah hitawk hmun ah hin ziang si ti le, nupi kan timi cu pasal i khi a tlamtlingnak a si. Pasal i a ong kha a huhtu kan ti ve cu. A ong kha a phit caktu a si. Ziangahtile mipa cu hruaitu kan si nain khi sambaunak kan nei ringring, famkim lonak tete. Lo cu kan famkim lo, nunau tla, mipa tla kan famkim lo. Nan nupa kan si cu khimi kha, A ong tampi om in a ong 10 na nei sak i, a ong 10 ka nei ve sak i kha a si thei tawk in kha ka ong kha in phit sak in keimah khal ka ong kha na ong kha lo phit sak in. Phit sak ding. Khami kha si, khi helper kan timi kha. Maw, curuangah na pasal i a ong tete pawl, a poh kan ti ve si Kawl tong cun maw, a famkim lonak tete pawl kha khuhsaktu ding na si, bawmtu ding na si. Cumi kha a thupi zet. Cun a helper kan timi cu bawmtu lawng si lo kha ruahnak petu, maw? Ruahnak petu kha a thupi zet. Curuangah ruahnak kan pek dingmi hi nu dinhmun pakhat in Pathian ih thu thawn a kaih awmi cu a si ve tu. Curuangah na pasal i ruahnak na pek ding i pasal khal in nupi ruahnak pekmi kha a cohlang thei a ṭul. Ke, nupi ruahnak pekmi a cohlang duh lo si ahcun ziangtin so ruahnak a pek thei ding? Maw? Pasal nih nupi ruahnak pekmi kha cohlang thei a ṭul. Nupi nih pasal ruahnak a pek tikah khin amah i tisa duhnak ruahnak menmen si loin kha a pasal hnenah ruahnak a pek hlanah Bawipa hnenah ruahnak a dil hmaisa ding kha a thupi zet. Bawipa hmaiah a khuk a bil ṭheh hnu lawng a pasal ruahnak a pek ding kha a thupi zet. Cuti si lo i ruahnak ṭha lo a pek pang a si ahcun khi buainak a suak thei. Curuangah helper, advisor an si timi te kha a pahnihnak maw? A ṭha tuk ka timi hi, nunau nih khal ka pasal hrangah a ṭha ti kan ruatmi kha kan sim cemco tu diam te cu kan pasal ṭhatnak ding hrangah a si maw? Cu vek tho in mipa pawl khal kan nupi pawl i kan simmi tete hi, cohlang thei an ṭul. Nan cohlang thei a ṭul. Culo nan cohlang lo le hmanh i nan thinlung sung te tel cu nan ruat a ṭul. Si. Taktak ti ahcun khi pasal pawl hnakin nunau pawl nih ruahnak ṭha an nei thei sawn. Pasal cu a ṭuan suaktu kan si. Si, ruahnak ṭha ngaingai hi nupi ṭha nih an sin a ra ṭheu maw? Asinain nu pawl, pasal pawl ruahnak kan pek hlanah mi tu ka sim vekin Bawipa hnenah ruahnak dil hmaisa u si. Ti kha cu thupi zet. Thlacam kan timi hi thil olte cu si ko, ka in suak maw? Ka in suak i ka thlacam u si kan ti, olte si ko nain tuah hi a har ngai. Curuangah hiang a ṭhu te phin kan pasal pawl hnenah maw? Kan simmi hi thuṭha maw thusia timi kan ruat ta tu. Kan ruat ta fek fek hnu ah sim u si ti. Amen. A hmaan tuk mi si. Tiang te cu nunau cu kan lungawi le nan simmi kha kan zum ṭheh cu. Thuṭha khal thusia khal siseh maw? Kan lungawi le khal olte a ziam. Kan thinhengnak kha olte a ziam. Asinain kan thinhengnak kha kan pasal te hnen kan sim ahcun kan pasal te pawl hi an thinna i kanmah hnakin rei lo an thinna. Cumi tikah an thinlung sungah hin ṭhatlonak te cu thinhennak maw, mi huatnak te khal tampi a tang thei tikah himi hi thlarau lam ṭhansonak khal a siatsuahtu a si. Curuangah thusia kan sim ding si le hmanh hi, himi hi ka sim pei maw? Maw? Himi a ṭhathnem pei maw ti hi reipi ruat ta hnu ah hin kan sim le a ṭha ding ti kha malte ka lo sim duh ve. Si. Cun bawmtu a ti kha pahnihnak maw? Bawmtu a si theinak, bawmtu a si vekin mipa kha bawm dingin hnaṭuan cu a nei ṭul pang te. Asinain mipa nih zianghman ṭuan pei lo hi a si ahcun ziangtin nupi pawl nih bawm thei ding? Curuangah mipa pawl khal nupi pawl nih in bawm theinak dingah hin we have to do something. Pakhat khat cu kan tuah ṭul. Cumi kan tuahmi kha in bawm ding a si. Curuangah hian si mipa cu hna a ṭuanmi a si. Hna ṭuan ka ti tikah khi taksa thazaang hna ṭuan lawng si lo, thluak lam hna ṭuan a si ding. Thil pakhat khat a tuahmi a neimi a si ding. Innsang hrangah maw, goal a neimi a si ding. A feh reromi a si ding. A dingmi a si lo ding maw? In thei thiam maw khanah khan? Okay. Hnaṭuan timi malte specific deuh in sim thei maw khi? Malte, hnaṭuan ka ti tikah innsang kaihhruainak ah deuh ah a feh reromi hruaitu ka si pei cu. A hruai rerotu a si ding, leading a si ding. A hruai ti tikah hi a hruai. Hi na lam maw, hi a si lam si le cu hna ṭuan lawng hi a tawk maw? Oh, kei hruai ka ti tikah hin ti hnaṭuan lawng kha a si lo. Mipa hrekkhat nih mipa i image kan timi pungsan kha khi an ruahnak ahcun innsang i ṭulmi paisa hawl ding khami lawng kha an rak ruat ṭheu. Khami kha cu hruai si lo pi, khami cu khi hnaṭuan a si, provider si. An hnaṭuan pakhat a si. Cumi hna a thupi sawn cu team boss le a feh rero. Motor a si le cu a feh rero, a mawngtu a si ding. A mawngtu um le lawng sipir a um ding. Maw? I motor a feh lo, a mawng lo ahcun sipir nih cun ziangte bawm thei ding. Cun a fiang bik cu mipa cu motor mawngtu a si. Nunau cu a kiang i a totu a bawm. Hei, khui thlang hawla, kha mi poih, kha mi thlang ding sa kho, ti vek hrawng in kha, ki, kha, khaih mate a sim suah deuh, na cak deuh, ti vek hrawng in kha kiang in simtu kha si. Asan mipa nih motor a mawng lo ahcun a ding rin cun ziangtin a nupi nih a sim thei ding. Curuangah bawmtu kan timi cu nu i rian si, a bawm theinak dingah pa nih feh rero a ṭul, ṭuan rero a ṭul timi kha kan chim duhmi a si. Si. Cun cumi kha, khami tu kan simmi kha submission maw, le Mirang ṭawng cun khi helper maw. Cule helper ta kha ziang kan ti pei, partner in tla Bible hrekkhat ah an ti. Partner timi cu hnaṭuanpi a si. No. Mi tu ka si pek motor mawng, vanzam mawng thawng ka tahṭhim la, vanzam khi a mawngtu pahnih um ṭheu. Khi a bawmtu um ring ṭheu. Cu vekin kha kan nupi hi Bible in simmi cu kan hnaṭuanpi a si. Curuangah kan nupa ṭha cun a nupi hi khi pakhat le naukiltu pakhat le khi inn rawlsuangtu pakhat vek men in a hmu lo ding i, a nupi hi amah i hnaṭuanpi maw, khi amah i khi a sunglawi zetmi amah i hnaṭuanpi co-worker pakhat vek a hmu thiam ding kha thupi zet. Cuti amah i co-worker vek i a hmu tik lawng kha a hnen kha ruahnak a dil thei ding. Cuti lo cu ai nang nunau vek men ti kha a olte. Curuang kan nupi pawl hi Pathian nih hin co-worker, partner kan timi cu Kawl ṭawng cun ṭuai phet, ṭuai phet kan timi cu kan ṭuai a ṭul. Kan ṭuai lo ahcun ṭuai phet a si thei lo. Maw? Khami kha a dik ve kha thupi zet. Pathian nih Adam hrangah Eve a pek tikah khan na ṭuai phet ding a si a ti cu. Nangmah thawn let ṭuai ding. Maw? Let ṭuai timi cu ziangkim ah ruahnak khalah let kan ṭuai tlang ding. Ziangkim kan tuahmi kha tio. Khami kha. Cun mipa pakhat lawng nih, amah lawng nih a tuah rero a si le a nupi cu a let ṭuai ah hmang lo tinak a si cu. A ruahnak khal a sut ding, a ruahnak khal a cohlang thei ding kha thupi zet. Okay. Cucu pa pawl nih maw, kan nupi pawl hi a menmen kan si lo aw. Hnaṭuan tlang kan si. Curuangah pakhat le pakhat ruahnak tla kan sut awk ding. Cutin hna kan ṭuan tlang ding ti kha duhnak si ko lo. Khami kha si. Curuangah khami submit kan timi le helper kan timi kha kan kom ding. Tangdorte, pasal tang i tangdorte umnak, pasal i duhnak thlunnak le pasal bawmtu sinak kha kan kom a ṭul. Maw, himi hi ṭhen awk a theih lo. Cule mi tu ka sim vek he kan sal duhmi cu submission kan ti tikah khi pasal i duhnak thlun ka ti, ana a ngah lo, ana um thei hrimhrim lo. Mirang ṭawng cun compulsion a ti. Compulsion a si thei lo. A ṭin ka ti ve cu maw. Cumi cu out of love. A pasal a duh ruangah a si ṭul. Khami kha. Khami kha thupi tuk. Ziang tile cu kannih kan thei ringringmi cu submission, submission ti lawng si. Submission. Submission kan ti ba ṭih tuk i a hmai kun kha a si lo. Submission lawng a tawk lo. Out of love. La, khami kha thupi. Duhdawtnak ruangah timi te kha a dung a thlun ṭul ringring. Si, khami kha a thupi zet. Cule submit ka tinak kha Kawl ṭawng cun let awk khan a si lo timi khal kha kan theih ding a thupi zet. Khi kan sal a si lo. Submit ka tin ti tikah a tangah lut kan ti tikah khin kan theih a ṭulmi cu Kawl ṭawng ka hmang ding i ka hlang ta ding i let awk khan a si lo timi kha Bible i fiang zetin a sim. Cumi kha maw? Cun Kawl ṭawng cun nem neh a si lo, Lai ṭawng cun khi nehsawh a si lo. Maw? Khami kha a thupi zet, mipa lam nih kan theih ding a thupi zet. Cule nunau lam nih khi pasal nih submit kan timi cu ziang si le thinlung khal a si ding. Cule ziangkim tahṭhimnak ah, aw, nangmah ta rori ka si. Maw, kha out of love si ding. Cun na duhduh caan ah i hmang aw. Na duhduh caan ah i tuah aw. Ti vek hrawng kha ka taksa kha nangmah ta a si. Timi